Las personas que padecen bruxismo son aquellas que sin darse cuenta en las noches presionan mucho las mandíbulas y eso les genera que amanezcan con dolor de cabeza, que no descansen, que les duela el cuello y que si esto no lo tratan, conforme pasa el tiempo, van a generar incluso un desgaste en los dientes. Existe un tratamiento que es muy poco conocido y que aplicamos aquí en la clínica, y es la aplicación de toxina botulínica en estos músculos que se llaman maceteros, que son los que nos ayudan a generar esta contracción de la mandíbula. Así que, si tú eres de esas personas, hay una solución y no estés padeciendo la contracción de todos los días en tu mandíbula.